pieds, juste t'expliquer. Das Myth écoute, on se doit de garder la foi. Man, fuck Alain Sourul depuis beaucoup d'années, tu vois. Authentique, nous le sommes tous, pass welcome. Sur des roulettes, mes albums welcome. Frappe mal comme les mots de Malcolm. Ça qu'on culmine, qu'on chante. 3 mois sans toi, serais pas là sur ce toit. Je fais pas n'importe quoi, j'impose juste ma loi. Le succès excite, mais chez moi jamais un seul excès. Ce qu'on sait, faire de la bonne musique. Kala yo halu, halu ko fala, min ko mi andi, ala wo Allah, ɓeya ronki, hankadi a jokki, sala gayni, andu lanni, yento lanɗo way, pakalian sunu natti ɗo yalti ɗo, siku menen. Kanko kan nde yiɗa mo, mo capi. Nouvelle, nouvelle. Ina bonne nouvelle. Honɗum waɗi? Honɗum ko waɗiɗa? Honɗum ko waɗiɗa? A yalti a yaccangol lan ko mittira ko de. Habbi lamba. Ko needi addu ma ɗo ba kaa ko ɓa inni lambe ɓe din joddi suudu kam on biro ma ni a ɗaɓɓu ka wona ko ɗum addu ma ɗo. A sikkuɗa wawi wonde ɗo walɗa lootoɗa mi fagge kadi. Sayi ɗin ɗon fof mi nani wowlande ma ko sabu goreyaagal. No ɗuuɗa, mais ko ka ma mi ari mi woni. Kono mbari ɗa haylaade lan haylaade. So tawi woni a hokkike ndiyan a ɓuuɓata e so a hokkaake e majjan nan. A waalto ɗo, a waɗa piiji ɗin fof kono wata faggugol mo goreejo am. Gasi problème ala. He kan, ɗa anndi hannde kon mbo mi yi'i? Ɗa anndi ndu suudu ka ɓe winndi ɗa maison à vendre? Ɗuma ɗo. Ɗa anndi hannde kon mbo mi yi'i ɗon? Ko mo ɓurɗa reebugol ni, ni ka aduna ma, mo ɓurɗa yiɗugol ɗon few? Paate Ba. Hannde ko mi ka suudu ɗon no kippina ɗon bagage, billahi wallahi, hakkunde ni Yalla. Honɗum? Billahi. Ɗan non o foto. Ka suudu ley ɗo? Ka suudu ley ɗon ko mi won ma haalangol ɗon. Yalla tawara jam. Wallahi wona blague mi wona ma. Billahi, ɗa anndi goreejo makko o wolanno ini mo jombi. Hunjum ko holno e photo mo on ka téléphone, ko ɓeyngu ma kamɓe ɗiɗo wondi. Si ɗa faala ɗon a ittay ɓernde ma, mo heɓata. A yiiri mo gite ma ɗen nayi? Ee, ko ɗiɗi de min mi yiiri mo nanay. A yiiri mo gite ma ɗen ɗiɗi? Wallahi mi yiiri mo. Jippini ɗon bagage kanko e kunjum ɗo ɓe naatu. Min kadi so ronki wonde ɗo. Kala ko mi wolan ma ene. Min kadi si mi yiɗa waɗi ɗum ɗon. Wallahi billahi ko wolan. Lani non a annay déjà taw miɗo feni ka. Awa hikka ko gonga ɗon. Tawi tun woni a yi'anii lan mo mi reewi yi'ugol on ka aduna. A innii lan a yi'anii lan. Billahi tallahi mi yahay haa ɗo. Mi innuma, on no jombi, ɓen mo kano laba haa beppida, ɓe weldi kadi ɓe seedata. Donc, sa inni a naada e ɗon hoore ko susi ɗaɓɓanta hoore makko ma. Faala labete ɓura porto. Fii wo ɓeyngu makko no laba. Wo gorko no haara rewɓe. Haarata rewɓe, mais worɓe goo no waawi wonde fidèle. Awa. Kamɓe ɗon ɗiɗo mi yaali, kamɓe ɗon ɗiɗo mi yaali ko henndu sori. Min numa, on ɗon on mi henndoto mo si mi maayaali. Mari. Yo Allah newnan. A nanay ɓe inna gorko suusay ka. Awa hikka min kadi mi anndinay ɓe debbo suusay. Ah, jooni miɗo heɗi ma. Min on non mi couragata ma non de, mais say woni ay ñetti ko meɗum ɗon. He, sina marɗo mbuuɗi hannde mi okkete. Parce que sa yaltaano yiwɗaa mo ɗon, mi luttayno tun e ɓiɗagol fii makko. Kono ɓay tun a yalti a yii mo ɗon. Sina marno mbuuɗi mi okkete. Donc la susi fii makko ɗon. Min ken, kono ɓay woti ay ko ittira kooƴe, alaa sago na ƴetta ko ɗum ɗon. Ah, may mi, ɗam may, may nani, may. To anndi ko ina boni wonde a waltinay ɗo biriiji, faaminay ŋanndindira. Awa sila makko rama Allah sunna min jooni. Fijay woni. On jaaraama. Ɓee ɗoo no gaa? Ah, ɓe ka suudu. Walli lan men yiida. Alaa kay mi nodda. On jaaraama. On jaaraama. Honto ɓe wonɓe ɗo? Ah, ɗo de ko menen woni ɗo. Madame Ba wonɓe ɗo ɓe? Menen men soodi ɗo ko ɗe balɗe ɗo. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Emba ɓe yimɓe ko dugulaaɓe. Fii honɗum? Jooɗi, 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 jooɗi. Hoccu sac ma o. Tawi ɗo. Kori jam, ko ɗum waɗi? Emba ɓaleejo ko dugulaa. Ko ɗum waɗi? Kori jam. Ɗum lan ko ɓe wonɓe ɗo na ñawli ɓe, Madame Ba. E moodi makko na ñawli ɓe 50 millions. Honɗum? Hari miɗo pari, mi noddi mo, min ni mi hewtay woni yo walla mi henndo ɗin ɗon. Kanko e mo yaara nokku goo. Goonga ma. Iye? O ƴetti ɗi mbuuɗi ma? Ɓe ñawlu mo. Ah. Ɓe ñawlu mo 50 millions kanko e moodi makko. Fii ko ɓe wallitora wano dépense ni, hari min miɗo yehi pari ɗaɓɓere gere kaydi quoi, nena e babi am fof no Amérique. Jooni non miɗo arti ga fii programme ngan goo, mi inni no yo mi ara ndin mbuuɗi ɗon, kanko e mo ɗaɓɓa ka o yaara. He, ɗum ɗon moƴƴa de. Non, c'est bon, ko moƴƴi non, min miɗo mari mbuuɗi ɗin, na problème non. Eh, ko ɗum non jooni wonɗaa gerdude? Non, min ɗum na problème non. Eh, ɗum no miɗo ɗuuɗi de. Non, 50 millions. Min miɗo wallini ɓuri ɗin ka banque. So o ƴetti ɗi, yo ƴettu, problème alaa. Kono ɓee yimɓe ko dugulaaɓe ni. Eh, Allah jooma, min nenan alaa ko waɗanta lan. Nenan e baabi am fof no jooɗii New York. Ko no faaminkini no feeti, kono noon so a wernii wada ka maa ko maa wona wada. On ma ƴettugol paɗe oya ɗen ƴetta watto yalta. Goonga maa kadi. Est-ce que ɗam? Eh, ɓiɓɓe ɓe yimɓe ko dugulaaɓe. Allo? Ene bare wala wata artude paɗe copain an ɗen. Hombo weela min? A feetay woni? Billahi wallahi sa artiraali paɗe hakkunde mi Allah si mi yeemitayma toon hakkunde mi Allah non si nayi seede ka police kon ɓii solijo. Parce que mi gaynata mbabbayaagal maaga. Kon moy ñaaɗi to paɗe ko yaal fillan kon neegoy. Hi? Kero weelaama ne, mi accanaali on a ittir ɗum kooƴe. Utti to armoire an on ƴetta ɗon 150 000 soodon ko ittiron kooƴe. Ah, koli on kun? Jonnu ko Yuuba yendotoo kun. Allo? Yo ton kana kos koli on. Min a jon. Ok, c'est bon. Ko mo jonɗa koli min? Awa, mi nani. Hakkunde mi Allah mi nani. Problème alaa. Awa, awa. Billahi wallahi hande si, hande sa tawi ɗo goɗɗo men an poto goɗɗo mi hakke mi wo problème alaa. Ko koliiji ɗo ko mittori kon pari, ko ɗum yimɓe ɓe woni arande ko arande. Jiwoy non gollowo yan koy ko ɓen ɓe heɓi. Ii, ɗa mari gollooɓe kadi? Sûr, hay pari ton nan mari portojo golloowo on. Eh, goonga ma awa. Eh, et puis ɓe yimɓe hersataa ne. Non, problème alaa ne, ha. Eh, kono ɗin no ɗuuɗi de. Allo? Ko ɗum inna lan hiɗa arde adda paɗe oya ɗen ka? Oya koli luttuɗo jonno Aminata. Ah, Aminata Fria. Ko ɗum inna lan hiɗa arde adda paɗe oya ɗen ka? Billahi lan jooɗi habba ma ɗo ko lan habbare ma seeɗa sa ara lan anndi koy ka wonɗa. Billahi si mi tawoyma ton ko soori senndindirta en. Eh? Koli Aminata on? Sa inni ka caga, mi holte ko caga on nene bandi. Mi alaa ma haalande hay fuy. Ah, Aminata Fria on, on ɗo. Eh, koli Aisha on. On ɗo no ka sakka, habbolan miɗo yawde. Habbo, eh, habbolan. Habbolan. Awa, awa, en jooni. Jooni, ko madan on no, kaa ko on no, ko Rama ne? Ko Rama min ne. Ok. Ok, min ko Halima Ba. Halima Ba? Ah. Eh, goonga. Jooni, je vais aller. Ok. Merci. Merci, nani? Ok. Oh, ko tuma arta fijen? Mi aray. Mi hewti salla. A ɗaynan fiya. Mi ɗayntama, mi hewti. Ok. Ah, merci nan. Ye. Kono ɓe yimɓe hulataa Alla ne. Kono rewɓe no ka rewɓe ndaari wo muññike ɗi mbuuɗi ɗo fow. Ye, min ɗum hawri an. Hey, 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 hara ngara tawtaani kala na. Ɓorti paɗɗe. O to paɗɗe jonnalan, jonnalan sakko nge waɗu law fi Allah, mi yiɗaa go yaa fijiran. Mi yiɗaa go yaa fijiran. An kan sa heɓaali ko ñaama, hara ɗa siisi tun. Komo na? Allahu akbar. Tamari dari ngol boy. A waaway rande si mi heɓaali ko ñaama haray lan siisa. Gede piiji an ɗin yaltoya waɗa mbabba yaga ka yaasi haray nana si mi heɓaali ko mi ñaama haray lan siisi. Tamari go. Ñande mi takke ma ɗin piiji an ɗon ko laɓi mi watta mi soppare ɗe ɗin. Tan ndiyam mi watte e sokkude ndu suudu mi werna ma ka kuri. Mi haalna ma, parce que mi gaynata. Wowna lan honɗum? An tun fii Allah. Mi hendike ma. A hendike on bo? Oya. Gorko, hey. Jooɗo no mi sifano ma. A ñande o ñande mari penaale kese. Ñande de mari penaale kese. Allah na penaale. Mi yehi ka gorko. Mais mi tawaali mo. Gorko on. Ko mo mi faala jokkondirde. Allahu akbar. Mi innima ya ittu haqqille ma yon. On no mari ɓeyngu, no yiɗi ɓeyngu, no respecti ɓeyngu mum, kono ɓaa nanta. Awa mo yiɗi ɓeyngu makko, min mi endoto mo wona ka mewre am ɗo si mi maayaali. Mi anndinte debbo suuse. A mi wolante goɗɗum, o hannde ala yeggitali, mara mantoɗa, faami, naata ɗo, yalta ɗo. Piiji an ɗin ka nder suudu ga, surtout piiji copain an ɗin. Si ala jekkiɗo goɗɗo wata memude piiji ɗin, a faami ka, ta memu piiji an ɗin. Min sa ina memude piiji ma ɗin ko sabu goreyagal. Ma mi ronkata koy ko mborno. A ɗaɓɓo ko ɓornoɗa, gorejo an on na. Problème ala mi. Surtout piiji copain an ta, memutude hannde kadi, ñande memutuɗa o, billahi wallahi. Ko paɗeji wono. Sa faala ene ko paɗe mbabba na he jiyo ta memu piiji makko. Mi sustama wolande miɗo heɓi copain jo marɗo. Haray ɗa siisi tun. Mi sustama wolande fii copain ɓe an. Min na wiide si mi explicanima ko ya welto. Heppana ko ma e tuyurmi. Ay, ka wonɗa ɗo ni ɗa yurmude lan ni. Billahi wallahi, hakkunde ni Allah. A yurmami. Ɓa haɓɓano ka wirno lala. Kono non miɗen ka fen. Ina wo lal ka ɓay mi wata ɗo. Ɗen ka fen. Honde wiwɗa? Ala ni ɗo. Gonga ma de, nani wakkilo ay ni lan debbo suuse. Rama. Ɗum waɗi. A nandana woni e jiw miññiraw nganku. Mi watama sifana ɗo. Billahi. Ɗon nandi ha maayi Binta Bobo. Rama, andi mi wolnima nenan e babe an ko Amérique woni ka. A wolnila? Nenan ko men ɗiɗo pet mari. Men jiwɓe ɗiɗo, min e miñan an jiwon ko. Ɓe ƴetti mo ɓe addi Afrique ga, ɓe woni ga. Nawnaare heɓi jiwun kun ga. Ɓe immi ko ɓe hootuno Amérique. Américain ɓe ɓen jatti honno jiwun kun e juuɗe nenan. Ɓe jatti miñan ma? Ɓe jatti mo. Jooni non ɓe nenan en naadi hoore e junngo. Ɓe ronku. Na mere sa e nan daaki ma ɗo. Ma ko mi jowma jawdi. Yimɓe no iwtiri ɓaawo am. Woɓɓe no reewi hay si yi'ay lam ma si mi weltay. Mi fotta e woɓɓe ɓe fesa ɓe siŋoo lam fii yo ɓe weltu. Mais an sa mi jokki ma, ɗa nandani la woni neene gooto an on. Mi faala ka mi waɗi ɗon on ɗon. Mi woni ɗon. Gasi problème ala. Mi nani mi jaɓi. Ka yiɗuɗaa lan ɗon, min kadi mi yiɗete ɗon. Problème ala Rama, jonnindiren juuɗe. No woodi ɗaɓɓuɓe, ɗaɓɓitayɓe lan fii yo mi weldu. Halima Ba, Halima Ba, min mi sa. Mi yiɗaa weldigal debbo. Kono an a welini lan fii Alla e fii Nelaaɗo. Sabu enɗan neene gootoyaagal an ngal. Tun mi weliima. Min kadi billahi wallahi mi waɗay yeru ko mi waawi kon. Nan, min kadi mi yiɗirte wa neene gooto an. Nan. A jaaraama tawi a gayni? Eyi, mi gayni. Eh, ko to faalɗaa yaade? Ka faalɗaa yaade ko tanti an dow ga. Dow ga? Eh. Awa, awa. A waɗi ko monsieur Ba innuma kon? Eh, mi waɗi. Awa hara le ba nan andi ko min woni ga. Awa, awa. Nani ko si Yalla nan. Awa. Na yoro tanti ma nan. Awa, ɓe nanay. Rama, ɗa andi ɗa welala. La andi ɗum ɗo. Ɗa andi ko mi wonno Paris mi jommano, andi portojo jommano. Ne. Min mi o portojo jombi lan mi ari Afrique ga. Mi ƴetti ɗo jiwu, ɓe tampi, mi watama sifanagol, hattinangol ma ɓe tampi. Mi ƴetti kunju ɗo moƴƴini kaydiiji makko ɗi fof, mi ƴetti mo mi naɓi Paris. Ko honɗum o waɗi? Ko ukkindirgol lan e portojo on, on créana lan problème. Ni ni miɗo mari problème Paris, 5 ans mi yaata Paris, ko ɗum artini lan. Andi be mi jooɗo Lagine ɗo haa on 5 ans timma. Awa golloowo ta ɗaɓɓu, surtout golloowo debbo. Ittu oɗo ma ukkindirte moodi ma hara perdu. Hee, accu an mi waɗa ɗum nani. Na mere wonde si mi wolani mo goɗɗum o retarde e waɗugol, kono min ɗum ɗon fof haaju an alaa. Parce que min mi haajaaka, ko mi neɗɗo mo haajaaka. Ɓay wonde si min ni yo gollu, so o gollaali min mi gollana e hoore am. Min mi ama. Selu few, few, few. Wonde si mi wolani mo goɗɗum so o waɗaali min mi immoto mi waɗa. la journée. Ouais, ça s'est bien passé. Ça va, merci. Ah, salut. C'est quel nom ? Moi, c'est Halima Ba. Halima Ba. Oh, quel honneur, moi, c'est Pathé Ba. Ok, enchanté. Plaisir est partagé. Allez, mets-toi à l'aise. Ok. Chérie, habbu mi ɗo tan, mon ami. Ƴettondiri. Pathé Ba, Halima Ba. Kere mi neeɓii ne? No problème alaa, ɓay ko chéri ma yawɗaa ɗum. Wallaay, mi ɗowtaaki ko haray moƴƴa. Ene goreejo am. Na o ko artiste ɗi ka. Kere annditaali mo? Eey, ko kanko. Eh? Ko o jombi. Ka watta ñilla de, anndi o no yiɗa. Jiwɓe no yiɗi mo haa maayi. Sa wattanaali ñilla haray o. Eh, accu tan hulɓinan mi yalti. Eh, min nan anndi si mi yalti ko musique ji makko tun wona écouter de ni. Sa wattanaali ñilla, wallahi ɓe jattete. Eh. Kam mi weltike ɗo. Problème alaa, mi wattay ile makko. Ko ɗum waɗi kala ka o yaari, mi nodday mo, mi lan sonji mo moƴƴa. Ko ma o arta. A yaali hannde o neeɓi, ko ɗum mi wolani. O neeɓi, o wa neeɓi. Jooni min yo mi yaw goreejo am. Wone seeɗa, fii Alla. Fii Alla mi hoota. Yaw fijiday partenaire ma, fii Alla. Problème alaa. Ok, mi woni tuma. En ɗe balɗe ɗo salla. Ok. Wattana illa de jiwko, fii Alla. Ɓay to monsieur Ba ari, ko mi wola ma, mi wola, ɓay to monsieur Ba ari, explique ni lan ko explique ɗa lan. Mi wolanay mo. Je vais essayer de gérer ça. Hay ça marche pas, kinani. On demande toujours, ça me gêne. Mi arti lan. Jooni yilto ɗo. Ok, merci, hein. Au revoir. Mi noddete jooni. Merci. O nani, anndi ko woodi ko goonga. Hey, ko aynotooɓe ko. Aynotooɓe waɗi. Ƴetta kadi o bajji ɗo, ka ƴetta o no kadi faloɗa. Mi ƴetta, ƴetta en hakkunde ngal. Hiɗa wawi o wattida ɗo e sow. An goy ko naatuɗa kan ɗo mi watti wonde sow, ko anndi mi ari mi woota. Chéri, ɗan faala mo yeetaade dey goɗɗum. Honɗum ni? Fii kunjiwugol ɗum. Mi faala mo raɗaade. On cherche même si c'est un gardien. Mais fii ɗum, pourquoi? Min alaa faamondirde tigi tigi on. Si mi inni yo waɗ ɗum ɗo, o waɗa ɗum ɗo. Si mi inni yo waɗ ɗum ɗo, o waɗa ɗum ɗo. Et pourtant, c'est pas normal entre nous, ka. Oui, ça. Anndi o goreejo am on présente maɗa jooni? Kon inni la wono marno goreejo, on no marno gollowo Paris. Wo ko o waɗi sabu sendi mo e moodi makko. Anndi le ɗum no hulɓini ka. Hulɓini, donc elle vient de Paris. Voilà, elle vient de Paris, oui. D'accord. Min no ɓayɗa anndi mi faalaaka yen seeɗa. Fii Alla, c'est ce que je préfère. T'en fais pas, t'en fais pas. Je vais aller me laver. Ok, en jooni. Oui. Hannde ɗo miino Paate Ba. Horo, hannde yiɗa may fenaande ma. Ka makko, billahi mi yaw haa ka makko, min e ɓeyngu makko min jooɗi. Ɓay mi yii mo taw mi jaama. Tellement ɓay ɓungu no welata. Hannde wallahi mi yii mo. Awa hino ni lan ko inda kon debbo suusa, yangi ka suusude. Yo yaa haa ka galle oya kadi. Ɓeyngu makko. Allo, kono hayrama? A hewti? Ah, mi hewti, mi hewti ni nan ka suudu mi hewti. Ok, awa, merci nani. Ah, a woni Moodi Ba? Ii, hii. Mi yiidi e Moodi am, mi wolani mo ko wolanɗaa lan kon. O inni wo si lan faalaa yo mi raɗo mo, o ɗaɓɓanay lan gardien ko mi wonda. Awa. Ta hoolo de ndaar no gerdo. O jaɓanii ma ka? Ii. Problème alaa. Ii, min mi faalaa kay men seedude. Accu ka wolanɗaa lan ɗo. Ok, awa mi noddoyte nan, chérie. Problème alaa, mi noddoyte goreejo am. Mi yehi mi convaincu mo haa o raɗike golloowo makko on fii no mi hettira moodi makko. Hey, onon e pawɗo kadi yoolike anndaali. Faate Ba wonay ka newre an sinma yaade. An yaha welda e ɓeyngu makko fii no récupérer ya moodi makko hakkunde ma e Allah. Mi wowlanii ma debbo suusay, sa suusaali reedu, worɓe labaaɓe ɓen fof wonay bappa ma. Min le gorko labaaɗo gooto wonta bappa ma. Halima Ba. Allahu akbar. A wonde kadi ɓurti ngalɗude. Na écouti noon hannde kadi son makko feetuɗo, sa écouti on noon a maayay kadi de plus, billahi. Ne. Hakkunde e Allah. A écouti mo keso on? Mi écoutaali de. Écouti on noon kadi mo foti moƴƴano. Si Allah jaɓi. No woodi. Siɗa anndi ɗa addori ara, no woodi siɗa anndi on addori ara yalla. Eh, hannde mi fenata ma hannde weeɓa. An ñande goɗɗo ma o weeɓa. An no weeɓirta, ɗa dogo ɗaɓɓa worɓe. Weeɓata. An ka konte wiɗa. Yee, mi ko programme. Président mi wina fi ko worɓe de. Nabi he, piiji a woni ka sakri, si ko a ƴettaali to ngal ka. Mi ƴettaali. Ah. No hersinani ma, hey. Har 200 000 no ga mi ƴetti o. A wattay ɗi, a wattay ɗi de, parce que na min dépense. A haylaade ɗa haylaade, a wattay. Kono way to. Marsude. Seeɗa. Aɗɗo mi lawƴa. Aɗɗo fiyalla mi lawƴa. O habbo mi, subhanallah. An a yiwɗo pari, taw ko yar mema ɗo miranji wawɗi ni, o mi jaɓata ɗum. Pus ton. Pus ton tami ɗum annoma. Fiyal. O pus ton. An yiwɗo pari o mi jaɓata mema siga ɗi piiji ɗo. O. Anndi mi raɗike gollo on depuis wonnoɗaa hanki. Hannde mi tawi mi raɗo. Wakkilo ko raɗiɗaa mo kon no moƴƴi. Min ñande woni ɗa maapori fii golle sugu koyɗo wo, mi aray kenenti mi ekkito ɗo. An ka ko am, miɗo waawi jooni heɓugol moodi ɗo. Anndi o porto jon jombuɗo lanɗa ko ɓay ɓen ko porto haa jaaka e sugu ɗi piiji. Kono ɗa anndi an tigi si ko pullo Fuuta jombi lan, bee mi waɗa ɗi ɗo. Bee waɗa dey ɗum ɗo. Kono ɓay non a wowta min mi jaɓataama dey gollingol ɗum. Alaa problème non. Jooɗo jooni mi layɓa e non. Ɗum no wayto. Ça va. Disons, kono way, tu vas bien quand même? Ça va. Ko ɗum ɓe ngon expliqué ni lan fii ma seeɗa, hari ko Paris wonnoɗaa, ne? Ah, mi waɗi pays ji buy, hein. Ah bon? Ouais. Mi waɗi Paris, Allemagne, Suisse, Hollande. Wow. Mi waɗi pays ji buy, hein. Tiens, non, c'est une femme d'affaires. Wallahi. Ça va quand même? Ça va. Vraiment, ɓe ngon haalni lan fii ma, ɗa hiɗi mo, ɗa hiɗani mo, ɗa ƴettiri mo wa neene gooto, a wallay mo golle ga. Vraiment, merci beaucoup. Wela la moƴƴa. Weltano mo de mo hiɗi lan moƴƴa. Non, vraiment, vraiment, ko ɗum goy, ko ɗum hannde mi onni mi yahata hay nokku, mi ɓayla duwa arde. Ko mi habbo haa nder ɗa o vraiment yewte moƴƴa anndindire min mo ke, y a pas de problème. Anndi min kadi o ɗo, ko senngo wonki an kinni. Ay, miɗo hiɗi mo, miɗo hiɗi mo, mi ronku anndugol ɓittire mo. Donc, sago an, mi kala vraiment mo mi yiɗata mo e mum, hara miɗo anndi on tigi, parce que mi yiɗaa naata e piiji faux piiji. Mi yiɗaa yewtude e wonɗo o, ko ɗum sa yii ɗo, mi soodu ɗo spécial, surtout nga wona e courant no yaajiri. Ko fii taw ɗum manno, parce que elle est ma vie, elle est tout pour moi. Ah, donc vraiment chérie, vraiment, mi apprécie vraiment moƴƴa non, mo laba kanko kadi mo foti moƴƴa non. C'est vraiment gentil, papa. Merci chérie. Min non ko non ɗa gollude. Ah, ka mi wonno Paris ton ari mi présentayno émission ji. D'accord, ça c'est bien ça. Kono mi heɓu ton problème, ko ɗum waɗi mi arti quoi. Mini ɗo dans 5 ans mi yahata ton taw. Putain. Wallahi problème jam. Mais jooni non ko non chérie, ko no wayte mo waɗangol ɗo? Allô? Ça va, oui. Ah, ok, hino mo ɗo. Chérie, ko an nodda? Oui, allô? An Honno wayi ton, chéri, ça va? Oui, comment vas-tu? Tu vas bien? Oui, ça va. Tan mi wulɗama moƴƴa. À qui ai-je l'honneur? Ani ɓi hannde araade. Ɗo anndi tun a wowti. Mi déplace o. Non. Chéri, oui. Ah oui, je suis à la maison. Ok, ok, là, tu peux rentrer. Ene Rama, ko noddini moodi ma? Haray ko mo gollidata. Anndi ko puce gooto men mari. Si yimɓe ɓen noddi mo, mi recevay appel ji makko, honno mi recevay appel ji makko ɗin, min kadi mi recevay appel ji an ɗin. Donc, oɗo noddi mo non, tawi ko kanko faalaa hiigol, mi ƴetti téléphone on, mi jooɗi. Ko jiwo noddi mo, kaa ko gorko? Ko jiwo, haray ko ɓe o gollidata. Rama. Ok, comme ça, la ɓayda ka nder, a courant non, ta ejoto, la waawi naatude. Ko ma min mi yalta. D'accord, ɗum e curi. Ɗa anndi na ñande mi wowlanii ma kono a wattanaa lilla ko mi wowlanta ma ko ka. Mi wowlanii ma moodi ma ko artiste, hara yimɓe ɓen no yiɗi mo. An jiwo no waawi mo noddugol déplace mo an joɗɗa fanka. Ɓay lan hooli mo mi la. O immo may ndaaren ɗum ko hombo. E ta jaɓu ɗum, min mi yiɗaa goɗɗo itta moodi ma e juuɗe ma. Wonen ɗo wallahi min lan hooli mo fof so wat. O wonen. Mahi min no ma. Ça va, oui, tu vas bien? Ko an noddi lan? Ah, ko min noddi ma. Ok, naatee, wonen nder. Non, non, on peut rester ici. Ah, non, je sais pas. Ok, ok, c'est à propos de quoi, là? Kono no wayi, ça va? Ça va, oui. Ko min noddu ma. D'accord. Anndi e ko musique ma keso mi ndaari. Donc mi faala ya ƴettan ka clip ma, hari mi yamani no artiste, mais ni, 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 ni. J'ai un problème, mais ɗum laal ko mi yamani Mama Togo, mi yamani Goto Diawo, mi yamani Nena Ngelo, fof ko artiste ɓe amen non. Donc mi faala naata ka clip ma si c'est possible. D'accord, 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 y a pas de souci. Ok, comme ça, restons à l'intérieur parce que... Non, non, ɗo no moƴƴi, ɗo no moƴƴi. Hey, jooni non fiyal lam. Min ɗawa lam ɗo joɗɗina nan kon so mi haa gay annda. Ay, jooni non mbuɗi mi yaa, s'il te plaît, jooni non mbuɗi. Hey. O, hey, on. La ilaha illallah Muhammad. Jooni non mbuɗi mi yaa, fiyal tare tarda lam programme. Jooni, jooni, ɓe ngaka ɓaawo courant. Ay, miɗo wawlande ma, ɓe ko bandi wonɓe ɗaɓɓugol worɓe ɓe. Bandi gele ɓe wuɗaande. Acci. S'il te plaît, acci, acci. Hey, acci, acci. Fanku ko mi woni bammude ma, fanku. Fanku. Neegoy. Amin, sa mi law, law, law. Si mi feerindiri ma, ba, an ka dogude daro. An sikkude ka on ko. Neegoy. I wiya. A sikkude ko worɓe ko ɗi heɓirte. A sikkude worɓe ko ɗi heɓirte. Min sa yetti hunduko to. Hara yenna hunduko to. Mi fembe ke pele. Hara sikkude ka. Calme-toi, s'il te plaît. S'il te plaît, muño, muño. Sa yinne. Anda sikkude min mi ekkente. Min sa yenni yawnuɗo. Si law ko joni si ko a debbo mi nangoya. A sikkude worɓe ko ɗi heɓirte. Yalla ar may may fiya. Accu fiya. A sikkude worɓe ko ɗi heɓirte. May may wona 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 kanko wona kanko. Neegoy. Ko wona haalangol? Si ka debbo ma dara, ko wona haalangol? May fiyalla ni la. May may. Ko wona haalangol? Neegoy. Imbécile jo. May may. Wa woni imbécile. May. Ka dogude daro. May fiyalla senu haala may. O ɗa kan o taway lan. Ndaari ko paate walla wadde hakkunde ma Allah. Jooni jiwɓe ngari haa ka ɓaawo kuur. Woni lan ɗum ndaari jiwɓe haa ka ɓaawo kuur. Ndaari ko waɗi lan jooni jiwɓe haa ka ɓaawo kuur. Chérie. Lanta inna chérie, si Allah ene lanta inna chérie. Jooni jiwɓe ngari haa ka ɓaawo kuur, hakkunde ma Allah, a hulaali hakkunde ma Allah, addugol jiwɓe haa ka ɓaawo kuur. Ni. C'est vraiment désolé, mais hannda on, je t'assure, chérie, crois-moi. Crois-moi, oh non, Halima, Halima. S'il te plaît, Fanko, chérie. Oye ba, min mi anndaa sonjideede, min ko mi française jo laaɓuɗo. An tigi ɗa anndi ka ka mi wiɗo. Ndaari est-ce que miɗo fodde e gere, ndaari goɗɗo no yennirta lan. Muñño fii Allah. Muñño fii Allah. Fii Allah, miɗo anndi ko sabu ɓe nga waɗa, s'il te plaît, mais hey kan, Halima, ko billahi, wallahi, tallahi, so ɓurwa non ari mi huɗoto mi anndaa o jiwo. An Pour Écoute, chérie, o inni wo ko fii clip o wonno lan haalande. Fii o musique kan keso mo mi yaltini ko fii on clip wonno lan haalande. Je t'assure, chérie, crois-moi, s'il te plaît, pardonne-moi. Je suis vraiment désolé. S'il te plaît. S'il te plaît, Halima, jeejana mo fii Allah, wallahi o holla ko billahi, wallahi mo andi. Nelaaɗo fanku, ɓay andi ko feƴƴi ɗo kon, fii Allah e Nelaaɗo fanku, ta jeejan mo, mi alaa accude ɗum ɗo. Mi alaa accude juɓɓe joni aka ɓaakuro, est-ce que ɗum ɗo hersinaaki? Eh, chérie, chérie, écoute, crois-moi, je dis. Crois-moi, je dis. Andi hay téléphone ko téléphone gooto jogiɗen, puce ko puce gooto jogiɗen. Tout ça, c'est parce que je te porte confiance, tu me portes confiance. Donc, s'il te plaît, toi aussi, Halima. S'il te plaît, accam. Fii Allah mi jeeji. Wallahi billahi mi anndaa jiwo on, wallahi billahi. Vraiment désolé. Merci. Mi looto mi itta batte makko ya. Non, non, non. S'il te plaît. Allez, viens, tu me mets à l'aise. Ok, c'est vraiment gentil de ta part. Monotaako, ɗum ko en neene gooto, baaba gooto. Mi wataama mo. Allez, allez, viens, mets-toi à l'aise. Allah, ça y est, on va dire, s'il te plaît, je suis vraiment désolé, c'est pas de ma faute. Hein? S'il te plaît. A bandiru. Yalla non na waawi sonkugol. Ko an ko annduɗaa, kadi an a yakonɗaa feetinkinaa ɗon annay ɗum. Ɗo faami ko mi parfait ma. Tawi wala jamo. Honɗum waɗi? Ɗan non ko goɗɗen ɗo moƴƴa. Ko non ɗani o goɗɗo warɗen ka. No ɓuri, ɗum ɗon no ɓuri wargol. Honɗum fii Allah min miɗo welti. Tanke mi hendaaki paykun ko mi waɗay ko mi waɗaali. Hay gore jam on. Mi accu mo jeeja toon ɓe ko so faala o jeeja mo a janngo ɓay min miɗo anndi ɓe seeɗa. Allahu akbar, mo windi ke départ a cikkoto. An no mi feeti mi jokki ma, ɗa anndi mi harnani mi way ka. Mi yoolete hikka. Ay no gokkuɗa en vitesse, gokkuɗo an ɗo e vitesse, anndi ko koɗɗen ɗo moƴƴa. Honɗum, kere ko goɗɗo warɗe? Ko waɗɗen ko no ɓuri ɗum non. Tanke mi hendaaki paykun ko mi waɗay ko mi waɗano simmayaji. Min Halima Ba. Debbo suusay. Ɗa anndi min harnani mi way, billahi karɗa ɗo mi jokkuma mi wayi ni. A yoolike anndaali goreejo an o. No henani lan. Sabu na ko ko mi waɗi wonde haa hannde mi hendoto on o moƴƴintinanay ɗo mi wataama sifanan. Ɓen no mari faala ende ɗo moƴƴintinaaki. O woyi kono o ɓeyditanay. Addaɗa ñaamete. Hara mi bantima jooni, billahi gaɓɓude ma ɗen a ɗaɓɓitoyaade ko yaasi. Mbiɗa sonkinoyi lan haa fii an no bonda, lanɗo lan kadi fii ñaamete. Ay, mi yejjiti. Honda sa drogue. Halima, comment vas-tu? Ça va. Ça va bien? T'as bien dormi? Ça va? Ça va. Ah, ok, moi je viens au boulot. En fait, non, ɓeyngu am mo yehi jooni ka makiti quoi, mais o neeɓata, hein. Awa jooni yo mi yootu. Ah, non, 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 même pas, même pas. Naatu, non. Naatu, sokaaki ay mi, non, mi ombu tun. Mi yiɗaa wonugol min tun e suudu. Non, laisse tomber, ɗo ko ka maani nde arɗa on, tu es la bienvenue. Donc, non, ko a giɗo ɓeyngu am, min anndi ko a giɗo am min kadi. Donc, yaw wona habboɗa am. Mets-toi à l'aise. Yaw. Allez, sois la bienvenue, you're welcome. O waray la. Dari salon ko e jam. Wota gooto kadi ndaarana mo an on. Wota gooto meemi mo an on. Wota gooto kadi Honno wayraama? Eh, ça va. Neeɓi ko arɗa? Neeɓiraa ko mi ar mi tawi ɗum ɗo no wayi ni min yo mi woncito kene. Eh, Allah. Moodi mi hersiima billahi wallahi. Hey, halla hawji ko ɗum haɗi mi woncita. Honno wayi? Ça va. Marsude. Seeɗa. Ko affaire goreyaagal anndi ɗe duwa wallindirde. Wallahi. Eh, moodi mi weltanike ma billahi. No problem. Ɗa hiɗi lan moƴƴa non. A wallay lan golle bini mi hersi. Ta hersu ɗum. Yimɓe si no weldi ɓe wallindiray. Eh, ko haa ɗo moodi, ko haa ɗo. O woy accu mi defande fii Allah fowto. Fowto, lan anndi ɗa woowi hannde accu mi defande. Ko futti ko yiɗuɗaa kon? Ko ko mi woni pari fof ko ti ñaamata. No henani la. May. Ɓeydu seeɗa ka. Jiiɗa o joomi. Ko nii ɗo min yaaɓe. Allô? Allô, oui, chérie. Oui, je suis à la maison. Ok. Mi prépare. Ok, awa. Ko to wonɗa? Ok, awa, en joni. Ok, merci. Hey, inno ɓe nani. Chéri, an no jiiɗa woni prépare meɗen duwa yawgol ɗo. Ɗum. Woni ɗo ɗum. Halima! Halima! Ari gore jam walla alam heɓa ko mi sangora fii Allah. A ñaami haya yaraani. Oyi, min ɗo. O yaru, goɗɗo ñaamata yaraani. Moƴƴi fii Allah immo walla. Yaru, a goɗɗo ñaamata yaraani. A jippinay ko ñaamuɗaa ko. Ɗum c'est bon, immo ɗo may fii Allah. Taw ara taw mi change. Réunion. Lawaji ya ɗarna ɗiɗo ɗiɗi ko ɗum mi watta ko mi fokkiti. Ɗo dino ɗan ani. Watto ɗo kan. Watto ɗo. Kon ɗo ɗo. Ay, ɓurani. Ɗo ɗiɗi honno. Ay, ɗin a watto ɗo. Watto ɗo. Est-ce que min mi yamdo walo taw non? Yamdo taw ya, ko maro ka yamdo. Yamdo walo taw, seeɗa. Habbo mi ɗo to ma wala. Ay, ɗum wala. Wai, hoore am de. Accu wa, honno ɓornoɗaa ya ka? Mi yimto, mi yimto. Wai, wai. Hoore am de, mi Wai, wai. Wai. Mari fiyalla, mari. Wai. Wai. Hoore am de. Rewɓe no ka rewɓe. Debbo suusay. Mi anndinte debbo suusay. Nde mantoro moodi ma wasi ko an tun fuɗɗa jombeede. Tawa menen kadi men heɓi. Halima. Ça va? Ça va? No welde? Seeɗa. Ñalla nga? Feƴƴi e jam. Feƴƴi e jam. Ok, Dieu merci. Rama no? Rama no ɗaani. Mo ɗaani? Ah, dis donc. Miɗo demo min nemo yo préparé miɗo arande mo ɗo. Ah, o inni la wo hoore no muusude mo de. Ko muusu hoore de. Attends, mi ndaara, mi ndaara, mi ndaara. An kadi fewtan non. Ay, naɓa yaa. Ah. C'est vrai, o ɗaanike déjà, fuɗɗike a hirgol déjà, c'est pas grave. Fuɗɗike a hirgol. Kono, kono, Ñaw wiyetee, mi anndaa. Mi anndaa innde ko defi kon kono. D'accord, d'accord, c'est pas grave. Dangel non des Parisiens ɓe. Ɓe yo wowtaade e maɓɓe donc. Acci mi lanndo ma, ba. Min miɗa yiɗi ɓeyngu ma ne. Ah, ɓeyngu no wela lam moƴƴa no mbayna mi fino. Anndi mo ƴetti ɓiɗɗo mum okki ma fii Alla e woti Annabi piijo haray on tigi alaa ko wannani ma. Ko ɗum am marɗa ko yoɓitira on ɗon, ko sa dankike mo okku ma on. Anndi wano ɓeyngu an, debbo ko qualité ji tati jogii. Teddingol ma, defangol ma ñaama, si mo laba, watti ɗon. Donc, ɗin ɗon qualité ji tati non min walla jogii ɗon, c'est pourquoi mi ɓeydi mo photo wona seeɗa. Min ni, est-ce que miijo no wonta goonga? Ah, ɗa miijo goɗɗum wonta goonga, ko non woni no wonta goonga. Ɗa anndi giggol na an waɗata, na mi waɗata, ko Allahu lanɗo. Ah, ɗum ɗon kan dey, ɗa anndi ko yiɗata goɗɗo ko saks, no satti. Ɗa anndi wano men jooni enen ɗiɗo ɗo, miɗo waawa ma yiɗugol ɗo jooni, mi ronka anndugol no mi waɗa. An kadi ɗa waawi wano non kadi. Ouais, ouais, ɗum ɗon fof no waɗa. Ko non woni. Ko ɗum si giggol na an na min ko Allah waɗata. Ouais, parfaitement, t'as parfaitement raison. Oɗa anndi onon ɓe Parisien ɓe yahay ɓe faydi wona toon, ɗum anno seeɗa. Si on ari, haray vraiment koye mon ɗen ko bibliothèque laaɓuɗo. Donc c'est pourquoi ɗo mari question ji tawta vraiment ɗi jonnay hakkil, ɗi hara ɗi nandi e haala gonga quoi. Ouais. C'est vrai. Oh, c'est vraiment gentil de ta part là, je vais devoir te quitter, mi yaha ka événement comme ma femme est dans Jooni a waaway lan déposé gol kam? Enfin, compte wotirta. Ko non woni. Ok, pas de souci, ma mi cippina ma ɗum, ma continue. Raasooɓe goo kadi no ton, si ɓe wiisii gorko maa on, ɓe hawjontaa ma toode ko an ɓe jokkata fii no weldiron. Modi a waalaali ka hannde? Ye. Harantu Paate waali ko min mi annday. Allô? Allô, monsieur Ba. Jemma on fof lan nodde mo alaa décrochugol. Ko to waalirɗaa hannde? Ay, mooga ka. Habbolan, miɗo arde ɗon ka goreejo am mi waali ka, ko ɗum waɗi. In, a wattino yawgol waala? Ee, monsieur Ba. Modi ta fuɗɗo ka wowa fi Yalla. Honɗum? Awa lan habbi ma jooni. Halima yo, yettuɗaa. Ah, kono ɗum ɗo woniri? Honno ɗum ɗo woniri? Problème ko waɗɗaa lan ngon. Problème on mi wamma. Immiɗen ɗo. Ko iweten ka ma. Min ye yaw soode jus ɗo yare. Yaw ɗo kam commande-ɗaa ko commande-ɗaa o, ƴettuɗaa ukkuɗaa ka jus an. Mi ronki anndugol ko honno hewtirɗen ɗo en ɗiɗo kala. Alaa ka a waɗaa lannde. Honɗum? Min mi tawi fus mi ɓornaaki. Halima. Halima. Fii Allah, fii Allah, ta haalan ɗum ɓeyngu am, mi jeejii ma, fii Allah e woote annabiijo, fii Allah. Fii Allah, haalan kan ko faalaa mi arande, ko ɗum ɗo ta haalan ɓeyngu am, fii Allah, min tigi mi faamaa ɗum ɗon, fii Allah e woote annabiijo. Min mi anndaali a yaray beere ma, min mi jokkataano ma ka. Halima, fii Allah, fii Allah, o ta haalan ɗum ɗon ɓeyngu am, mi jeejii ma, on no julɗo jeejirte. Kanko wollanno ɗum ni, ɓeyngu ma. Fii Allah, tawi mo demi ɗo, gaño ɗo gila jooni, minima ko gore jommi waɗi, fii Allah. Trouve solution no haalirana mo ɗum. Allo? Allo, Halima. Giɗo an on, honto wonɗaa? Neene gooto an o wowlanan ko honɗum feƴƴi hankin. Honɗum? Hee? Anndaa Monsieur Ba naa hay ka suudu gaa waali. Honɗum goreejo an on? Modi ma naa to waali? Ee, ay non fii worɓe ɓen hannde. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fii Alla e Nelaaɗo wonnan, ko honto wonɗaa? Ari, ari, fii Alla lan faala maa yiide, c'est urgent, ar fii Alla. Awa abbo lan fii Alla, mi hewtii ɗon jooni, a bonnii lan ɓernde nden fof, mi yahay ɗon jooni, en jooni si Alla jaɓi. Monsieur Ba waalirani lan hannde. Halima, s'il te plaît, s'il te plaît. Fii Alla yo won hakkunde men, mi jeejii ma. Waawi wonugol hakkunde men, wo ɗoo sa wallii lan mi heɓii mbuuɗi. Mi yaha hôpital mi ndaara ko no mi woni. Parce que an tigi ɗa anndi. Ndaari ɗo yanirɗaa e hoore an. Eh? A wallay lan mi heɓa mbuuɗi mi yaha hôpital. Mbuuɗi jel faalɗaa? Mbuuɗi jel faalɗaa? Walla mi heɓa 10 millions. Ok, Halima, Halima, mi promettii ma mi jonnete ɗi, billahi. Honde tuma? C'est promis. Janngo bimbi mi jonnete. Honto? Mi noddete, mi noddete mi jonna ma. Mi noddete mi jonna ma. S'il te plaît. S'il te plaît. Problème. S'il te plaît. Mais yo wona hakkunde men. S'il te plaît. Woni hakkunde men, wo si mi hendike. Ɓe ngal no woni lam. Min numa, woni hakkunde men, wo si mi hendike mbuuɗi. Si mi hendaaki mbuuɗi, wata wonde hakkunde men. Ko ɗum tun mi anndi ko soɓe. Honto conci an ɗin woni? Eno ɗiɗa. Oui. Ee, jiwo. Ko annduɗaa hiɗi ombita kon. Ee, anndaa ko tawɗaa ka. Ee, yala taw hay weƴƴitugol jooɗo. Ko honno wayi? Ça va. Awa hiɗa huɓɓa. Min kadi, a sutii hoore ma. Ene jiwo ko hombo kippuɗo affaire ɗo sabu hiɗa foti fewndo ɗo. Ni ni ɗa anndi Paate Ba ka? Paate Ba. Paate Ba, yimoowo. Hol waɗi? Ɗum ngaɗa ko e juuɗe am woni. Ee, Halima. Ko problème? Ko to an rewruɗaa haa heɓuɗaa on? Ko jiwɓe fof faalaa ronki. Ɗa anndi goreejo men mo mi wondi on ka nder suudu ɗo ka? Min no mo mi hendoto on. O sikki ko fenaande. O inni mi alaa ngol beelo. Min ni awa jooɗo yeytoɗaa. Min mi ɗo mi coti haa mi yehi ka makko. Eh, Halima. A faami? Awa. On sumanti, min e ɓeyngu makko ɗon meɗen weldi ha. Hanki mi yetti mo ɗo. Min ni mi ɗannini taw ɓeyngu makko. Mi yetti mo min ni yo min yawa sonnanaaji. Mi yehi ka soodanta lan ɗon ji. Anndi wowta yaro beere. No mari mbuuɗi kono anndaa. Alaa e ɗin vice ji quoi. Mi cuuni mo min ni min ko beere mi yarata. Mi ƴetti leggal mi ukkani mo ka jus makko taw o huɓɓi ɗon. Tawi jooni o watti yarde beere, o yarira e beere wa ndiyam. Mi sulini mo haa suli, mi ƴetti mo mi addi. Mi yoɓi goreejo men on, ɗa anndi problème ji makko ɗin no ɗuuɗi kanko. O yiɗaa mono mana. O wondi non e mono manaajo. Mi ƴetti 100 000, mi jeeji mo, min mi fii Alla yo jaɓanani non, accana min chambre. Mi ƴetti o sulino no lada. Chambre ma? Ɗo. Ɗo ka chambre makko. Hee, heɗo lan ari. Ara bakoɗa. Heɓa feere kadi no yalta, amba hiɗa muusi. Ee, kono ɗa anndi goreejo men on kadi ko miilaaɗo. Mi ƴetti 100 000, mi jonni mo waccani men nder nder. Weeti bimbi, min mi e fesinkina ɗo. Ɗa anndi wullaan ɗum tigi tigi gonɗi yaltay. Mais si ko fesinkini ɗo, ɗi yaltata. Gonɗi am hay alaa yaltuɗo. Jooɗi ɗo mi wullinkini. O maƴi tawi ɓeyngu makko noddi mo. O waɗi, ko honɗum waɗi? E, Halima, ko honɗum waɗi? Min mi an anndaa ko waɗɗaa lan. Min mi ko ɗo immiɗen, innuɗaa e yaw yarenji. Ƴettuɗaa lan, naɓuɗaa lan ka baar. Yarnuɗaa, yaruɗaa, yarnuɗaa lan. Alaa ko en artiri ka an ga. Mi anndaa e on no ardirɗen ga. Alaa ka waɗaa lan ga. E, Bulkite. E, Halima. Billaay. Et puis mi ƴetti kadi haala kan ko mi waɗi mo kon fof, mi rewtiri e hoore am. Mi itti tekkere nden dongal ngal fof, min mi rondi mo kanko. Ko inni jooni non yo mi surru mo, min problème alaa, mi surra. Jooni non ɓay mi anndaa si goɗɗum heɓa Allah, yo walla mi heɓa 10 millions. Min haldi janngo, o jonnay lan 10 millions ji ɗin. Min haldi ɗum ɗon. Ɓeyngu makko noddi lan, wo moodi makko naato waali. Miɗo faaminani mo ko mi woni neene gooto makko, ɓeyngu makko. Miɗo immaade mi yaha mi arrange hakkunde makko. Jooni mi accii ma ga goreejo men on arta jooni ani ka copain makko o waalo, min mi change o mi yaha. Halima. Na? An a woni directrice. Hey, ay ka aduna ɗo hannde, sa wonaali mo fo ma fa husi gasa. Fellere, ça fait worɓe ɓen a yaali ko ma toro calanoɗaa ɓe haa hakkille maɓɓe ɗe wembo. A yaali goreejo men? Miɗo tawtuma, hey. Goreejo am, wota yeggitan de. Yeggitan. Hey, affaire mum, a heɓanaali lan ɗon min kadi goɗɗo. Mi heɓaali, kono mi ndaaray. Mi ndaarante. Ɓe hoore. Mu ha haani. Ha haani ka. Ah? He, haade mbuure. Ifata. Soɓe. Kono naadan ka nder réseau ma. Mi naadete. Debbo suusay. Goreejo men on no jooɗi ɗo. O suusa, o hoolo. No jokki ngal goral ngal. E, fii Alla yeggitanam fii yo wota jiiɓo aduna am hay min ara. Accu jooni mi yaha. Ko kay ko ɓeydude ni. Mi acca ma ga min mi yaha, mi change o mi yaha. Andoɗaa de. Ŋañaaji ɗi. Janngo 10 millions mi endoto ɗum ɗon kadi. Sa yehi, inna si tawi tama jalaaji ɗi yalta, ɗan ko ɗum wiyata tama jala. Hi? Konta singe ɗo. Yaw, hawja. Ça fait hiɗa huɓɓi fewndo ɗo Halima, miɗo hooli ma. Je, ay, mo ɓure. Ade jiwo. Waaloyde kadi. Ñanden o jiw ko ko ari yenni lan ɗum, ɗum ɗumannaaki mo. Taw ko ko o jiw ari yenni lan ɗum ɗumannaaki mo, tawta kay ko yo yaw o waala. Paate ko honto wonnoɗaa? Paate ko honto waalɗaa wonno fii Allah? Paate, a watti waaloyde. A watti waaloyde hakkunde ma Allah. Wowlanan fii Allah, ko honto waalɗaa? Ko honto waalɗaa? Paate, wowlanan fii Allah, ko honɗum faalɗaa? Ñande jiwon ari yenni lan ka ɓaawo kuuran ɗo. Hannde kadi a immike a yehi a waaloyi. E Paate, ko honɗum faalɗaa? Ko divorce faalɗaa hakkunde am, hakkunde men? O, si ko ɗum kadi wowlanan hatta wota sonjam fii Allah. Tu sais que je t'aime. Ta waɗan ɗum fii Allah, a yiɗaa lan, sinaa ɗum a yahataa waala nokku goo. E Paate, depuis quand? Je suis vraiment désolé. Non, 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 tu n'es pas désolé pour ça. Écoute, chérie, écoute, chérie, hier, moi, je t'ai venu. Non, je peux pas comprendre ça. Tu dormais déjà, donc, quand je suis venu, écoute, non, non, pas ça. Hier, je t'ai venu, j'étais parti me balader un peu avec mes potes. Neene gooto an o wowlanan fii Allah, ar wallaa lan. Hanki naa ɗo Paate waali. A taƴinii lan reedu. Hanki naa ɗo Paate waali, wallan fii Allah. Paate, an kadi accu tampingol kunci. An kadi fii Allah accu tampingol non. Anndi non onon worɓe ɓen, debbo hollataa on no yiɗi on. Debbo hollay on tun no yiɗi on nanngol e yanngugol mo. An kadi accu ɗum fii Allah. Fanki fii Allah, fanki. Paate watti waaloyde kadi. Fanku fii Allah. Wallahi, ɗum mo faalaa fii Allah. An kadi accu yanngugol o fii Allah, Paate, accu fii Allah men jeeji. Fii Allah. Eh, tawta hannde kadi na ko ko wannoɗaa ɗo fof ko yaa yo waala hannde kadi. Eh, Paate. Fanki, fanki goreejo. Fii Allah accu wullingol mo. Eh. Andolana Paate kon to. Gasi fanku, fanku. Eh, andolana Paate kon to waali fii Allah. Fanku, fanku. Fii Allah sa wulli a wullinay lan fii Allah. Fanki goreejo. Fii Allah. Fanki Paate. Immi may yiɗaa lan. Mo yiɗu ma fes. Mo yiɗaa lan, si mo yiɗuno lan, o wattano lan, mo yiɗaa lan. Allô? Oui. Ah, Halima, kono ay? Ah, ça va. Ko ɗum faalɗaa lan haalande konto? No, haalnan ɗoo ko faalɗaa lan ko yettaade, parce que ɗan nde waata hidde. E waata hidde, hannde kadi ko feƴƴi kon hakkunde men, ɗum ɗon feƴƴino gasi, gayni feƴƴude. Sel ɗum ɗon, hejjitu ɗum ɗon hannde kadi. S'il te plaît. Anndi mi faalaaka e ɗum, ɗum anno haa ɓe ngon ay nana fii ɗum. Parce que j'ai beaucoup de respect pour elle. Honɗum? Acci. A reedi jooni non? Ko mi woni. Putain. Hekan, hekan, hekan. Accu ɗoo mi yeeto ma. Non, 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 non. Happu lan, happu lan, happu lan. Fii Alla e wooti annabiijo. Fii Alla e wooti annabiijo. Trouve solution. Trouve solution. Hara ɓe ngon anndaali dey. Ta ɓe ngon. Non. Fii jooni non a reedi hin, bien sûr a reedi, mi ƴetta charge, mi ƴetta charge boobo. Ɗum non ta waɗu avortement kadi hay fus. Depuis mi jombi ɓe ngon 3 ans, o heɓanaali lan, an a ƴettani lan reedu. Ça, mais trouve fii Alla ma solution no yewtira ɓe ngon. Ta haalan mo ko min dey. Fii Alla ma. Nan ɗo trouve solution no yewtira mo. Fii Alla, fii Alla, fii Alla, ko satti satti wo, ko satti satti wo taw anndu ko min. Mais fii Alla taw waɗu kadi avortement. Kala ko faalɗaa, gila hannde mi waɗante. Mi ƴetti charge ma complet. Kala ko faalɗaa mi waɗante. Mais fii Alla, ta ɓeyngu an anndu. Ok, c'est bon. Ndaaru no yewtira mo, janngo min mi aray ka ma mi naɓana ma mbuuɗi. Merci. Ay, golle watta. Ma copine, wallan, fii Alla, ko ɗum satti e ma? Ɗa waawi heɓugol goɗɗum suuɗaa lan min? Wallan, fii Alla, s'il te plaît, kaa ko ɗum waɗi? Gore jam wonnan mari annde sattunde, billahi. Annde ko satti o, ko satti, sa wowli en trouve solution, kaa? Mi yiiduno e Pascal Fendi no wonni men fotti Bordeaux, min e makko. O inni men yaw France, min mo vraiment mi wata yawde to. Ɓay ɗa heɓi problème. Merci. Men artiri Maroc, men woni ton gore e jango. O reedini lan, nden annde mi cuuɗodi. Jooni non an tigi ɗa anndi nan mari jiwoy ne e teekoy. Woni koye gollugol. Ɓen ɗon reedaali, min mo ko baaw mi reedi. Ɗum aanina. He, ɗum no aanini dey gore jam. An kon no wedditorɗaa haa ƴettuɗaa reedu? E, an hari alaa solution hay fuy sinaa ɗum ɗon. E, gore jam. Jooni non ko sa accay wonde ɗon, hersa jiwoy koy ka galle to. Aw, problème alaa gore jam. Mi wata ma salanaade piiji ɗi. Ɓay lan anndi hiɗa yiɗi lan. Jooni si moodi an ari, je vais essayer de l'expliquer, mi ndaara si mo jaɓay argol. On no ara wonde ka nan. Gore jam, ɗum no satti de. Feƴƴay, feƴƴay. Alaa ko ari luttude an. Feƴƴay. Tawno bete kene ɗumannaaki to, mi maraano problème Paris, mi waawayno yawde bete mi jibinira ton. Ɗum feƴƴay. Gasi jooni min kay problème alaa, si mo ari mi waawa mo expliquer nan. Problème. Jooni min ka suudu ñaama ka. Voilà, je suis là. Tu m'as beaucoup manqué. Ouais, on commence. Je voulais te parler, chérie. À propos de quoi, là ? Ah, de ma copine. Qu'est-ce qu'elle veut ? Ko ɗum waɗi, ko ɗum haalan ma, ko ɗum haalan ma? Honto mo woni? Ee, ko ɗum waɗi? Honto woni? No, ino mo ɗa. Kanko woni awa ko reedu. Honɗum? Chérie, ɗum ko hombo non reedu ɗum? Wo kanko, wo ko wonno tan. Ko joueur de go inneteeɗo Pascal Fendilo, wo ɓe fotti Bordeaux, on ɓe ɗon no on reedu ɗum. Pascal Fendino, joueur jo gooto on? Joueur jo gooto on. Wo ko yawno France, ɓe fotti e Bordeaux, o reedu ɗum. Wallahi, no aanini lan non moƴƴa. Aanini lan, fiyalla, ɓayɗa mi yiɗi lan, mi wata, mi woɗani lan si ɓe ɗum. Écoute, écoute chérie, écoute chérie. On, heɓinɗo mo déjà ko joueur jo marɗo jawdi, est-ce que tu vois? Donc mi wata ma ƴettangol engagement, yo aro wona ɗo. Mi yiɗa ma sattinangol e fus, mon amour. Ah, toi aussi. D'accord, d'accord, d'accord. C'est ok, c'est ok, c'est ok. Ok. D'accord, pas de souci, ouais. Surtout, jonnaa mo chambre, sera. Chérie. Chérie. Kono Fatou, kono réalisateur jo on addi lan ɗo joni texto. Réalisateur jo on. Addi lan ɗo joni message wonde man na yo mi yaw mi tawa mo ko Carrefour. Ko ka ɗuma ɗon. Mi waɗa ɗon juste scène gooto, mi dowa waɗde ka clip an keso. Bibi, ko l'heure on boni? Ko ɗum eno, il est 2 heures, mais anni mi il est 2 heures, wo ko mi yaw. Ɗum parce que ko jooni en ɗi caméraman jo, le mec doit voyager le matin. Bon, kanko mo wawma noddugol ɗo l'heure ɗo, imo anndi ɗa jombi. O inna yaya waɗugol ɗuma clip. Désolé, permets-moi 40 minutes, mi yaha mi waɗa ɗum ɗo pour ne pas que je perde. Ça, c'est une contrat, a gagné un argent. Juste 40 minutes, mi ɗumanno ko. Juste ni nan wonde ɗa anndi ko séquence ɗuma de nuit min ɗo nan waɗde. Séquence de nuit min ɗo no waɗde. Donc juste 40 minutes. Je dis pas. Je viens, bisous. Ɗo ɗo ñinna, ñinna hulɓude ma ni tuma. O ɗo ɗo. He. Lanɗi tuma. Ko ɗum ɗo ala windirande message o nder? Ah, an kadi accu ka fiyalla. Ko yo yaw ka chambre an annda waawi. Wala message ɗen si mi araɗa ala kay ɗon tawa. Ɗum kadi créé ɗum problème. Halima. Halima. Ko ɗo wonɗa? Ɓunndu ma mooti an findini lan jooni tawi mi ɗaani ko mi ɗawo réalisateur de makko no inni yo yaw mi anndaa ko ɗum o mari ko waɗata ton. O yimmi ko yewa no lewro ɗo ko lewro mboni na 2 heures ni. 2 heures. E je min mi ngalɗi ko e jawo ɓaynaaɓe few min si a wallitaaki lan ɗum ɗo haray mi perdi moodi am mi perdi mo few few few. Kono mi wawa ma wallirde fii ɗum. Ɗum ke sabiti an aɗa anndi affaire karamoko. Subhanallah. Goreejo on a dari ɗo. Hakkunde Allah, Rama miɗo dari ɗo, nan miijitaade fii ko ko wowlanɗaa lan hanki jemma. Mi miijitike han, mi ndaari, mi tawi ko goonga wonɗaa. Anndi hanki ko yewtaa lan hari miɗo ŋomi. Ko wowlanɗaa lan fii si nan anndi ka karamoko woni. Ah, ok. Est-ce que ɗa faami? Sa immaaki darɗaa fii moodi ma hakkunde Allah perda. Wallahi a wowli non. Min miɗo anndi ka woɓɓe woni ɗo. Jooni non ko an mi mari ko wallan. Ko an woni neene an, ko an woni baaben an, ko an mi suti, ko an wonani lan fof, ko an woni neene gooto an on. Sa wallan lan haray ko mbo en yaaday, ndaaru no ƴantiraa mo mum. Mi naɓete Bofa, ka Marama jiwon ɓen, inna mo Marama mudanji ma mudanji. So gollani ma respect. Hinnay ko haa ko mi wowla mo ma ɗo. Eh, Israaɓe an ari lan nani. Ɗon ari de. Eh, na laa ton? Hono way ton? Alaa, alaa. Hono tubaar ɗon? O hanki jemma mi ari. Eh, naate. Woni maa goy. Woni way mira. Eh, bonsoir. Bonsoir. Ko goreejo an ni. Ah, na laa ton? No marsude? Ko to moodi an? Na laa ton? Eh, on tawti jam? Min tawti fof no. Famille ɓe fof ɓe jam, ɓe fof ɓe jam. Woni way mira. Wallahi, sina madame Ba no hiwro ma, wo mo wulɗa ma. Eh, mi kala wulɗa mo hannde. Eh, Allah. Moƴƴi maa koy mo ga. Mo e jam, o ɓe yaltino depuis bimbi. Pati alaa ga? O alaa ga. O tawino yaltugol. On noddaali ɓe? Mi nodduno mo de, min mo mi ara e ga yo ɗo tan hari mi yara bagage am on. Ah, o tawi yaltugol, o wonna Allah ngal. O accira Allah kadi. Awa jooni happo mi yaa jooni, ɓay o alaa ga jooni ko gaa mi hirtoto. Mo moƴƴinana lan soƴƴa, non? Ok, aw. Aw. On tawti jam? Fof no e jam, fof no e jam, wallahi. Na alaa ga, Fatou no danki ma moƴƴa? Aw, danki lan nani, alhamdulillahi. Jooni yo mi yilto ɗo. Awa. En kiiɗi e lan habbi. On ara e loro. Fatou no danki on ka. Eh, moƴƴa. Awa, wona on jaaraama. Awa, si Allah jaɓi. Eh, ko to moodi an, ari hay mi anndaa ɗum so ɓe ari hay o yeetaaki. Eh, mi ngalli. Ko to moodi an ni? Neene gooto. Neene gooto, baaba gooto. Mo mari jawdi. Eh. Action, reprends. Ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Mo jombi? Hii, mo jombi kanko e famille makko, e ɓiɓɓe makko ɓen fof hino ɓe, honno ɓe Angleterre. Mo mari jawdi moƴƴa non. Wallahi. Eh, hari men waynindiri. Ay, monsieur Ba, wo ɓe haldi o dawi yaltugol. Eh, sa walla Allah min ara fii am boni. Sa walla Allah mi wallete, ay, sa ɗum annaaki, mi wallete, si Allah jaɓi. Sa walla Allah min ara mi perdi. Mi wallete, acci goreejo. Jooni ɓay Allah waɗi ɓeyngu o ɗon Angleterre. Kanko e moodi makko ɓe neene gooto, baaba gooto. Heno no yiɗirɗaa lan. A wonantaa lan sabu o gorko jombammi. Ee, goreejo am, kono ɓay no yiɗa anndi ko woni ton, ko yiɗa anndi reedu maa. Moodi selu ndun, mi bonnay ɗum. Kere bonnugol ɗum no metti fii. Woy, subhanallahi, ta bonnu ɗum de. Yee, min nataa ya bonnu reedu maa. Ee, kam. Yee. Ko masiibo. Hee, ɗum ɗon dey no satti. Accu fii Allah an kadi, ara so ari Afrique ga men wonda, parce que min ɗo e nder 5 ans oti wata jooɗagol ɗo ara voyage ali na moodi. Ayi 5 ans mi wata yawde ni mi tawo pays ka mi won ɗon. Ɗum ɗon kadi koy ko goonga ma. Propose anan ɗum ɗon o jombammi men wonda ɗo. Mi bonnay ma mi waɗa jeeyi. Ɗum ɗon kay ko goonga ma. Ɓay si oɗo jombi ma hare ɓurti wonde famille. Hannde kadi e seedata sa woni jooni fecciraawo an e seedata hannde kadi. Haw problème ala. Jooni min mi propose anay mo mi ndaara so waɗay nan. Problème. Mi jeejay mo kadi. Anndi gorko ɗaɓɓu itto dépense aray nan ni. Na fii miɗo mari jawdi, haɗata mi ronka heɓugol gorko ittanoo lan. O, ɗum ɗon ko marɗa jawdi o, ko ma gorko ma o ittana ma dépense, sina ɗum haray jaɓata. Propose ana ɗum fii ana ɗa on kan, bo fa on kan en yaay kan. Aw, problème ala. Jooni ma itte ngol. Parce que ɗa anndi, jooni, mi anndaa, mais ɗa anndi fen ɗo min miɗo mari contrat ji, parce que ɗa anndi miɗo signidi déjà producteur en 5 ans. Donc, min haɓi noon fen ɗo. Donc, nder on 5 ans fof, ni na mi yaltin album goo. Jooni ko single ji tun ni min yaltinde. Anndi kono mi faala. Anndi ko addimmi ɗo. Hin? Mi faala ya selu musique on. Few, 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 few. Mi faala ya selu musique on, Paate. Parce que duuɓi jolɗa e o musique. Heno fus mi yaala avantage. Grand. Fus mi yaala. Fu ye yaali. Ɗee ɗoo galle ɗum ɗoo ko fus ni grand. Accu fii Allah ta waɗan ɗum. Anndi min là, c'est ma passion. Donc, Si projet ji no woodi, ɗa anndi toujours mi jonte pay koye golle ko, mais vraiment moi, accu mi ganda musique on. Paate. Paate, ko a miñan an. Ɗum ko mi woni ton ko fof duuɓi, duuɓi. Mais lan ton, mi fima no anndinimmi seeɗa. Mi ndaari, mi tawi, mi aru, yewten fii o ɗi jus ji. Grand, écoute, tu sais, y a quoi, jus ji ɗin, on va travailler sur ça. Est-ce que la femme de promotion majjum, mi waɗa, mi ettanay jus ji ɗin, sonji est-ce que ɗiɗi, mi composanay est-ce que sonji ɗiɗi ma tati. Mais musique kon, je peux pas abandonner pour le moment. Pourquoi? Parce que miɗo mari des millions de fans, humpaaɓe lan, faalaaɓe lan hiide, donc ma mi hiide ɓen fof, mi wanna ɓen concert ji, fii satisfaisugol ɓe. Donc, pour le moment, pour ça, je peux pas abandonner. Hakkiltintaama musique on, parce que mo bee e faale mum, mo bee ko suɓii. Voilà. Mais, sagal, jus ji ɗin, en waɗay projet majji on, ko ɗum addimmi. Mi immo, mi hoota. Jooni non, écoute, écoute, écoute ce qu'on va faire. Voilà ma femme. Elle, elle est là. Est-ce qu'elle a faamude? Donc, elle, elle va s'engager. Kanko ɗum ɗo, parce que déjà, o gayni kanko kadi étude ji makko ɗin, elle, elle peut s'engager pour travailler avec toi. Et moi, je continue mon boulot. Ok, no problem. Jooni ɓeyngu ma, mi ƴetti mo secrétaire on. Mi accira mo jus ji ɗin. D'accord, pas de souci. Faami. D'accord, pas de souci. Kan kadi haray mo mari l'action ji goo, a faami ka, parce que haray mo mari collègue ɓe waɗi université, a faami. Kadi yo ndaar ɗon, ɓe quand même marché on ɗon mi acciri on. Parce que na neeɓugol mi ari ɗo juste pour un mois, ko un mois mi ari waɗugol ɗo, mi yiltoto kadi jooni. D'accord. Ɓayde ani ɓeyngu an aray, ɓeyngu an si lan galère, ɓe mo noddan mi, mi noddan mi, c'est ba, mi c'est ba. Ay, artu, artu, artu. Ah, grand, oublie ça, oh. A faami, jooni mi acciri mo marché on. Parce que haray lan mari rendez-vous kadi ɗo yiɗugol ɗo e woɓɓe goo. Jooni haray juste, ok, voilà, ma rendez-vous. Ok, merci beaucoup. Au revoir, madame. Monsieur Ba, acce, acce yiide. Yalla. Ah, hay ko ɗum? Non, accu tun mi yiida. Jooɗe. Monsieur Ba, jooɗe. No gasa ɗum mari ko wol, non? Ok. Min ni, wano ko ko aroton gaani. So woni ga haa ko wano combien de mois? Bon, wonno mi waɗay 2 semaines, 3 semaines, haa un mois. Ok. Min ni jooni ɓay aray na onon e ɓeyngu mon ardata. Ko ko aroton ɗo perdon tan. Haɗi jombon, so wano ko accon ga, so ngaɗi hara on taway oti ga. Ɗo wona ga fii ko ko aroton waɗon 2 semaines, 3 semaines, haa un mois. Way, ɗon kadi ko goonga. Ɗon kadi ko goonga. Non, là, min tigi mi avance ni, non, ni une fois, parce que Min de mi sikki ka. Non, t'as parfaitement raison. Jooni aɗa ɗaɓɓane lan. Voilà, donc. Jooni, alaa ko diwi mboddi, yehi wari mboddi. Ka. Jooni a wacci hakke lan. Kono yiiruɗon lan. Monsieur Ba, il a parfaitement Jooni ɗo mi ɗaɓɓa mo, o wata lan jombugol min. Kono de. Ha? Jooni, madame Ba, mi acciri mo fof e mum. Ah, ok, si problème alaa, moi je vais essayer de gérer. Eh, jooni gore jam o hay sa ana, ba Allah. Jooni, moy mi ɗo taw. Mi añata mo. En tout cas, gonga, ko ɗo gonga ɗo woni. Hey, Halima! S'il te plaît, là, excuse-moi, ittana e koye taxe de corps état, c'est grave, quoi. Chérie, ɗo tana non frère, frère. Ɗo tana non frère, là, c'est là. Tu deviens folle ou quoi? C'est la folie qui te menace ou quoi? Tu te fous de moi ou quoi? Hein? Comment est-ce que tu peux oser dire à mon frère de t'épouser? A gayni. Awa hannde ka wonɗen ɗo, debbo ko piiji ɗiɗi. Gorko star e gorko marɗo jawdi. Ko star yaagal ngal, an mi heɓii ma. Ko to ma kadi mi heɓata. Ça, c'est hors de question. Eh, chéri, ko no ɗa sombugol? Ko rijal, ko no waɗi yaa quoi? Chéri ma no wo kanko koto makko jombataa lan. Ah, non, chéri. An kadi fii Alla accu. Ko jombataa mo fii honɗun? Min yo. Min mi sikkuno si woni ɗo peccirɓe haray no moƴƴani. Taa nga weltaaki ɗum. Hey, hey, s'il te plaît, hors de question. Hors de ma vie, s'il te plaît. Min mi alaa mo jombude. Jombataa mo min, hors de ma vie. Hakkil fii Alla, lanndano lan ko honno baa ko fii honɗun koto makko jombataa lan. Fii honɗun lanndike ma ko fii honɗun? S'il te plaît, ko waɗi mi songata, min on jombataa mo. O waawataa mo jombude ko. Awa jooni no woonan ko fii honɗun waɗi o jomba mo. Ko min o reedani o jombira mo. Honɗun? Baa. Oui. Mo